Sob manu ke moi la channel te welcome kuri ase. Aro aji moi apni khan ke Toraja Indonesia laga ekdam unique, ekdam alag culture, manu muri ja dead body tu takhan ekilote rakhi kena boha laga, takhan la culture etia tak bi nachara laga koi dibo. Apni khan etu video tu skip nokuri kena sai dibi. Sob manu pra jani, Toraja Indonesia ke 80% to Christian ase, aro Toraja Indonesia ke GS laga bi dangor statue ekta ase. Hoile bi, tai khan la culture to moi khan la culture pra ekdam alag ase. Etu ki alag ase koile to, moi khan to manu khan muri jaise koile to ek din dui din major te moi khan funeral service to loi di. Hoile bi takhan to manu murise koile to moina moina sal sal eki logote rakhi. Olop thukia manu khan ase koile to tai khan pra 3-4 moina rakhibo, aro middle family pra ase koile to tai khan moina moina rakhi, aro thun manu khan pra to 2 sal rakhi. To tai khan pra ena kile rakhi koile to sabi, moi khan pra poisa jama kura to moi khan to shadi kuribo, moi khan thakibo la ghor banabole nimite poisa jama kuri. Hoile bi tai khan pra to manu muri ja laga dead body rakhibole ghor banabole nimite, aro tai khan funeral service te thuribole nimite poisa to tai khan pra ena jama kuri. To thukia manu khan pra kile 1 moina 2 moina rakhi koile to tai khan to building dangor banabole naparibo, tai khan laga dead body rakhibole. Etu karne tai khan pra to kunba pra 3-4 months, kunba pra to 3-4 moina rakhi. Hoile bi thun manu khan pra to 2 sal rakhi. Etu kile rakhi koile to tai khan pra to building bi ekdam standard aro ekdam dangor banai di, aro tai khan to funeral service to ekdam thum tham pra loi. Etu karne tai khan 2 sal tai khan laga ghor te muri ja dead body to rakhi. Aro etu muri ja laga dead body tai khan logote ekilote ghor te rakhi kena tai khan ki biswas kuri koile to, tai khan to ene bimar hoi ase, muri ja nai koina tai khan ena biswas kure. Etu pra tai khan pra bhat khan bi khilai, aro manu khan pray kura time te tai khan etu mura khan laga usor te tai khan family fellowship bi loi, prayer request khan share kurina tai khan pra mura manu khan logote eki logote tai khan pray kuri. Ketia etu dead body rakhibola ghor banabo aro funeral service program thuro saman poisa ketia jama kuribo, etu time te tai khan tai la relative khan pura matibo aro ena mata time te buffalo to morai dibo lage. Kile mane tai khan biswas kura to etu buffalo mora nai koile to tai khan heaven te jondi jabole naparibo. Ena kurina tai khan biswas kure. Aro tai khan biswas kura to etu buffalo to tai khan heaven jabo laga gari ase koina tai khan ena biswas kure. Etu pra kun hoile bi tai khan murise koile to funeral service ke to buffalo to morabole lage. Ena ekta tai khan la culture ta ase. Ena kurina tai khan buffalo khan mari kena pray kuri kena tai khan ketia etu muri ja laga dead body to tai khan pra coffin te thali kena etu building tai khan pra buna laga bhitor te thali kena rakhi dibo. Ena rakha piche te 3 sal te ek bar tai khan pra Mani festival koi kena kapra khan change kuri dibo aro sapha kuri dibo. Ena kuri kena etu relative khan pura ahi kena tai khan pra photo khan click kuri ena kurina tai khan celebrate kuri. Aro tai khan pra etu Mani festival rakha to muri ja manu khan logote tai khan kiman morom kuri ase etu dikhabole nimite rakhi kurise. Aro etu ekla nohoi kena etu manu khan muri ja piche ke jonam kura bacha khan thakise koile bi etu din te tai khan ahi kena muri ja manu khan laga blessing loi aro etu piche te etu muri ja manu khan logote ekilote photo khan bi ena khichi kurise. Aro etu piche te aro tai khan aro bi etu dead body to kapra sapra change kuri kena aro bi wapas tai khan pra rakha etu building te hi tomb bhitor te aro thali dibo. Aro etu 3 sal piche te aro bi repeat tai khan pra ahai kena tai khan etu Mani festival to ena celebrate kuri kurise. Aro sobse alag ki ase koile to tai khan pra Parmeswar ke bi biswas kuri hoile bi tai khan muri ja laga atma ke bi pray kuri kurise. Etu sobse alag ase. Aji laga kahani to iman take ase aro next time te bi etu nishina kahani khan ani thakibo. Aro apni khan ke Facebook, YouTube pra poisa kina kamabo aro scam pra apni khan kina bachi na thakibo, etu khan to moi huta information ani thakibo. Etu pra morom pra etu moi laga YouTube channel te bi subscribe na rakhi dibi.